Иван Григорьевых, Удмурт Элькунысь дано артист, усто кырӟась, крезьгурчи, аранжировщик, кузпал но атай. Дырызлэсь вазь улонысь кошкиз. Иван быдэс улонзэ крезьгурен герӟаз. Сцена вылысен со учкисьёслэсь но кылзӥсьёслэсь сюлэмзэс вырӟытыны быгатылӥз. Кылбур чуръёсыз, кырӟан гуръёсыз верало солэсь бадӟым быгатонлыкез сярысь. Вань кырӟанъёсы тани бергатӥды ке но, аслаз гожтэмъёсы но, ваньзэ кылзыса адӟоды, шӧдоды, валалоды. Солэн со пуштросэз, солэн со небыт сямыз, каньыл сямыз, узырлыкез. Со зэмос эксперт вал, со быгатэ вал крезьгур бордын ужаны, но сое тоже дунъяны со тоже быгатэ вал. И солэн сыӵе талантэз вал, со ачиз но кырӟаны быгатэ вал, но котькуд тырше вал пусйыны талантливой адямиосты. Кӧня аранжировка лэсьтӥз со удмурт эстрадаын. Мон шуысал, 90 процент али дыре солэн аранжировкаосыз. Солэн аранжировкаосызъя кырӟало. «Шулдыр ӝыт», «Арганчи», «Лулгур» — удмурт эстрадая ансамбльёс. Ӵапак отын Иван Григорьев кыдаз, будӥз, зэмос артист луиз. Кияз гитараез кырӟаны косэ, нош мылкыдыз — яратыны. Улон эгесэз таӵе вазь сигиськиз шуыса, нокинлэн но оскемез уг поты. А со милям театрын композитор луыса, и быдэс спектакльёсыз, музыкальной оформлениосыз лэсьтэ вал ини берло дыре. Туж воштонтэм милям специалистмы вал, воштонтэм адями. Со туж лякыт, умой мылкыдо, лякыт сямо адями вал. Мынам туж вераме потэ вал мар сярысь. Солэн кырӟанъёсыз, солэн аранжировкаосыз, кудъёсыз со гожъяз вал, трос гинэ удмурт эстрадаысь кырӟасьёслы, соос ваньмыз удмурт сямъем. И со нырысьсэ кутскиз сыӵе аранжировкаосты туала сямен лэсьтыны, именно удмурт сямъем. Я пуксе матэгес, я чаль ни, чаль. Я кушты палэнэ возьдаськондэ. Кема шуккиськоз на Иван Григорьевыхлэн крезьгур куараез, кемалы кылёз удмурт лулчеберетын лёгем пытьыез. Пыраклы кылёз ачиз семьяезлэн, чыжы-выжыосызлэн, эшъёсызлэн, учкисьёсызлэн тодэ ваёнъёсазы. Кошкиськом дорысьтым мусое, кошкиськом. Нош кытчы кошкисько, мон огнам тодӥсько. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.